Wow, strike belut teman-teman. Mantap, dapat belut. Oke, strike ketiga kita teman-teman. Tampil strike belut. Ada teknik gak menangkap belut? Karena belut sangat licin. Bikin ya. Wow, strike belut. Oke, langsung saja subscribe dan bunyikan loncengnya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Terima kasih. Video kali ini saya akan memancing dengan teknik melampung bersama teman-teman saya. Di sana ada Soloy, ada Pandri, ada Tampil, mantap, dan kameramen kita Nando. Kita lanjutkan perjalanan teman-teman. Dan di sini kami berlima. Oke, lanjut. Sampai di tempat tujuan, dan ini alat yang akan kita pakai untuk memancing nanti. Ini kalau di kampung saya disebut dengan pelampung, terbuat dari seperti bambu, tapi di sini dibilang bukan bambu teman-teman. Ini namanya kayopo. Ini yang disebut dengan kayopo. Ini bahannya sangat ringan dan ngapung di air, supaya kalau ikannya strike itu terlihat bergoyang. Kita lanjutkan teman-teman. Kami menggunakan umpan cacing. Umpan cacing. Ya. Ini teman saya, namanya Soloy. Soloy. Angkat dong. Mantap. Siap. Oke, kita lanjutkan perjalanan kita. Kita pasang umpannya. Oke. Ini proses pemasangan pertama tajur kami teman-teman. Ini namanya tajur pelampung. Keren sekali ya teman-teman, mancing malam-malam seperti ini dan mencari ikan dan membuat konten. Mencari sesuap nasi. Tampil Layalap lay, yun lay, pelampung son. Itu selalap ngerti. oke. Hei Soloy, mantap Loy, lanjutkan Loy, lanjut Loy, lanjut Loy lah. Oke. Proses tajur masih dalam proses pemajuran. Proses pembersihan tempat najur ikan karena sangat lebat sekali teman-teman daunnya. Oke, pentajuran kesekiannya sudah tidak terhitung, banyak sekali teman-teman, sekitar 50 tajur yang kami bawa tadi bersama Soloy ini. Bersihkan dulu tempatnya. Di sini banyak rotan teman-teman. Kalau kena duri rotan lumayan. Ini bosnya, Mister Tampil. Bajaki berwalalat. Kelawepan. Ya, mantap Pandri. Ini bos kami juga, bos. Mantap, guys. Oke. Ini banyak ikan. Banyak ya, Seloy? Ya. Mantap, Loy. Oke. Di sini banyak sekali kalakai tumbuh teman-teman secara liar. Kalakai ini mungkin teman-teman semua tahu, pasti ini banyak sekali dijumpai di daerah Palangkaraya sebagai
makanan khas yaitu keripik kalakai. Oke, ini teman kami juga Nando. Oke bos. Oke, sambil menunggu tajur yang kita pasang tadi teman-teman, kami sambil makan-makan dulu di sini sambil menunggu. Mungkin berapa jam Pil? Nunggu berapa jam? Setengah jam ya. Sekitar setengah jam nanti kita lihat tajurnya teman-teman. Mudah-mudahan kita dapat banyak malam ini ya. Oke, Soloy. Mantap Soloy. Mantap. Oke bro. Oke, strike teman-teman. Ikan lembat lumayan besar. Mantap Solai. Iya. Strike kedua teman-teman. Mantap. Wow, strike belut teman-teman. Mantap, dapat belut. Oke. Strike ketiga kita teman-teman. Tampil strike belut. Ada teknik gak menangkap belut? Karena belut sangat licin. Wow, strike belut. Oke, strike lagi teman-teman. Apa? Kita lihat ikannya. Apa Pan? Belut ini. Belut kah? Iya. Wah, mantap, dapat belut lagi teman-teman. Ternyata di sini banyak sekali belutnya. Mana Pan? Mantap. Mantap teman-teman. Belut lagi. Di sini kayaknya sarang belut teman-teman. Strike-nya belut terus. Dililit teman-teman. Mantap Soloy. Pan, belut lah Pan. Belut nih. Strike Pan. Strike. Teman-teman, tadi kita sudah angkat tajurnya. Ternyata kita cuma dapat ada haruan atau disebut dengan gabus. Gabus anakan dan lembat. Kalau di sini dibilang lele, jeliket teman-teman. Dan ini yang paling unik, dapat belut. Dah cukup aja buat disambal. Oke, nanti kita lanjutkan lagi video selanjutnya teman-teman. Kita angkat besok pagi lagi. Oke, selamat menonton. Bye bye.